da, bore da, bore da. Ydy yn gweithio? Ydy, rhowch thumbs up os ydych chi yma yn barod i ymuno mewn am ein sesiwn fyw ni. Ni yma yn barod i ddechrau. Helo i chi gyd mas yna yn Gaerdydd ac dros y byd i gyd. Helo, helo, helo. Na ni'n mynd i wneud sesiwn bore yma i gyd amdano i, all about me. This morning, dyma fi, all about me. Mae'r sesiwn yma yn mynd i fod yn siarad am beth i bwyta'n iach, brwsio dannedd, golchi gwyneb, bod yn hapus. Popeth i gyd, rhowch thumbs up os ydych chi'n gwylio, chi'n joio. Os ydych chi moyn i fi weud helo i unrhyw un, rhowch comment a fi jyst yn ysgrifennu rheina lawr o dod nhw mewn i fi nes ymlaen a na i wneud nhw yn ystod y sioe. Hello and welcome to Doremi. For those who don't speak Welsh, I thought I'd do a little introduction in English. Hello, bawb. Croeso. Today's session's all about me. Dyma fi. We're going to do eating healthy, we're going to do washing our face, brushing our teeth, about being happy, our emotions, Trist, Mr. Hapus, Mr. Trist. And we're also going to be, if you want to shout out, sorry, if you want to shout out if anyone's got a special birthday or anything else exciting happen, let us know. And Tristan will write those down and he will get back to me and let me know if there's anyone celebrating or anyone enjoying. Hello to everyone joining us there. Hello, gan i ddechrau dweud bore da, ffrindiau, sut wyt ti? Bore da, ffrindiau, sut wyt ti? Bore da, ffrindiau, sut wyt ti? And at the end, da iawn, diolch! Gobeithio bod pawb yn hapus mas na ar y fore Llun yma. Gan i ddechrau, barod? Bore da, ffrindiau, sut wyt ti? Gan i weld chi'n chwifio. Helo! Bore da, ffrindiau, sut wyt ti? Bore da, ffrindiau, sut wyt ti? Bore da, ffrindiau, sut wyt ti? Da iawn, diolch! Da iawn, croeso, da iawn, big thumbs up i chi os ydych chi'n hapus. Calonnau os ydych chi'n really hapus i fod nôl 'ma. Barod, helo! Bore da, ffrindiau, sut wyt ti? Bore da, ffrindiau, sut wyt ti? Bore da, ffrindiau, sut wyt ti? Da iawn, diolch! Helo i chi gyd. Na ni'n neud e eto, chwifio mlaen yn uchel. Da iawn, a fi'n gofyn. Na ni'n neud e unwaith eto. Bore da, ffrindiau, sut wyt ti? Bore da, ffrindiau, sut wyt ti? Bore da, ffrindiau, sut wyt ti? Da iawn, diolch! Gobeithio bod pawb wedi cael penwythnos hyfryd. Hope you've all had a lovely weekend a ni'n barod i ddechrau'r wythnos eto yn dod ni. Da iawn, helo! Helo a chroeso. Dyma'r amser nawr i chi fynd i nôl eich sgarff lliwgar, neu unrhyw beth sy'n edrych fel sgarff. Wythnos diwethaf pobl wedi defnyddio crysau T, neu oedd rhywun wedi defnyddio kitchen towel fach i roi dros y pen nhw. Unrhyw beth sydd gyda chi yn eich tŷ, does dim angen i chi gael sgarff lliwgar os oes dim un gyda chi yn y tŷ. So this is our chance to use our colourful scarves. If you haven't got a colourful scarf, then you can use a T-shirt or a kitchen towel or any of that blue roll. Falle bod lot o papur tŷ bach mas na, maybe there's lots of spare toilet roll falle. Dyma ni, so ble mae mami, ble mae mamgu? Cuddio dan y sgarff, Bibo! Barod. Ble mae mami? Ble mae dadi falle? Ble mae tadcu? Bibo! Bibo! Da iawn chi. A mae Jodie, Johnny a Frank mas na. Ruby a Grace, helo i chi. Jamie, hello, Jamie. A Sophia a Daniel hyd yn hyn wedi dweud helo. Cuddio dan y sgarff, pawb yn barod? A ni'n mynd i weud "Bipo". A we're going to say, "Ble mae mami, ble mae dadi?" Barod? Ble mae mami, ble mae dadi? Cuddio dan y sgarff, Bipo! Barod? Fi'n mynd i wisgo dau. O, ble mynd i fynd? Allech chi ddefnyddio enw y plentyn fan hyn hefyd. Barod? Ble mae mami? Ble mae mamgu? Ble mae hi? Ble mae hi? Cuddio dan y sgarff, cuddio dan y sgarff. Bipo! Bipo! Ble mae dadi? Ble mae tadcu? Ble mae e? Ble mae e? Cuddio dan y sgarff, cuddio dan y sgarff. Bipo! Bipo! Da iawn chi, cuddio arbennig, a fi'n cuddio unwaith eto pan fi guddio. Barod. Bipo! Da iawn unwaith eto, pawb i guddio. O, ble chi di mynd? Pip! Da iawn ar tro ola. Pawb i guddio, cuddio efo'r traed in. End of the scarf. Barod, pip! Da iawn, chi nawn ni roi sgarff heibio. Yn gorffen y section na. Nawr, gan ni weld, pwy sydd yn barod i dwymo'r corff? Ydych chi'n barod i dwymo'r corff? O'n i wedi gwneud hwnna ar ddydd Gwener os ydych chi wedi ymuno gyda ni ar ddydd Gwener. A'n Gwener gwallgo, Friday Fun, oedd e'n wyllt ar dydd Gwener, lot ho fawr o hwyl a sbri, a ni'n mynd i wneud hwnna eto ar ddydd Gwener am 11. Ond, ni'n mynd i curo dwylo, clap. Wedyn ni'n mynd i stampio traed, stop, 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 stop. Wedyn ni'n mynd i cicio'r coesau, gan i weld nhw reit lan yn uchel. Cicio'r coesau, cic. A'r bit ola, ni'n mynd i nodio pen. Nodio pen. Ydych chi'n barod i curo dwylo clap? Cicio'r coesau, gan i weld, fi'n credu bod un yma'n uchel pan mae'n dechrau. Gan i weld. Dyna fe! Dyna ni, troi lawr chydig. Curo dwylo. Barod? Curo dwylo, clap! Curo dwylo, clap! Curo dwylo, curo dwylo, curo dwylo, clap! Da iawn! Curo dwylo, stampio traed! Stampio traed, stamp! Stampio traed, stamp! Stampio traed, stampio traed, stampio traed, stamp! Nôl i curo dwylo, curo dwylo, clap! Curo dwylo, clap! Curo dwylo, curo dwylo, curo dwylo, clap! Ni'n mynd i cicio'r coesau, reit lan yn uchel, gan i weld chi. Cicio'r coesau, cic! Cicio'r coesau, cic! Cicio'r coesau, cicio'r coesau, cicio'r coesau, cic! Curo dwylo, curo dwylo, clap! Curo dwylo, clap! Curo dwylo, curo dwylo, curo dwylo, clap! Da iawn, ni'n mynd i nodio pen. Barod? Nodio pen, nod. Nodio pen, nod. Nodio pen, nodio pen, nodio pen, nod. Curo dwylo, curo dwylo, clap. Curo dwylo, clap. Curo dwylo, curo dwylo, curo dwylo, clap. Ni'n mynd i stampio traed. Stampio traed, stamp! Stampio traed, stamp! Stampio traed, stampio traed, stampio traed, stamp. Curo dwylo, curo dwylo, clap. Curo dwylo, clap. Curo dwylo, curo dwylo, curo dwylo, clap. Cicio'r coesau yna reit lan yn uchel. Barod, whoop! Cicio'r coesau, cic! Cicio'r coesau, cic! Cicio'r coesau, cicio'r coesau, cicio'r coesau, cic! Curo dwylo, curo dwylo, clap. Curo dwylo, clap. Curo dwylo, curo dwylo, curo dwylo, clap. A ni'n mynd i nodio pen. Da iawn. Nodio pen, nod. Nodio pen, nod. Nodio pen, nodio pen, nodio pen, nod. Curo dwylo, clap. Curo dwylo, clap. Curo dwylo, curo dwylo, curo dwylo, clap. Ww! Sa'n siŵr amdano chi. Ond oedd hwnna'n waith galed. Da iawn chi. Dyna bach o gweithio mas, cadw'n heini ni wedi wneud y bore yma. Fi'n mynd i weud quick hello i Sophia a Ella. Helo! Beryl a Satan gwylio. Hello Hugh, Nia a Griffo, yn byw live stream actually. Nancy a Elsie, helo i chi. Lois, hello Lois. Nancy a Nell hefyd, helo. Erin a Thea, helo Erin a Thea, pawb yn joio. Rosa a Clara hefyd, helo. Bobby Llygoden, waw, pwy yw Bobby Llygoden? Nella Boas. O, oh, waw, a Nella a Boas hefyd yn gwylio hefyd. A na dyn ni mwy. Dwedwch helo i Sophia, Ella a Ioan Nella. Yn gweud pipo. Yn gweud pipo. Da iawn. Pipo. Pipo, Jack yma. A mae Mimi, a mae Deryn o, mi maen nhw methu gweld ti, ti'n mynd i gyda. Ni'n gyd yn gweud helo. Helo, bawb. Bore da, bawb. Ydych chi'n mwynhau? Ydych chi'n mwynhau o'r thumbs up? Y calon. Ni wedi cael couple o fel gwynebau, waw. Waw. Maen nhw'n dda. Ni'n mynd i wneud un nesaf. Mimi, ti'n mynd i helpu fi ddal ar bwrdd tywydd? Gan i weld, sut mae'r tywydd heddiw? Wel, ydi ddim, mae ddim yn heulog fel wythnos diwetha, ydy hi? Gan i ddal o hwn lan ochr arall, Darren. O, gan i symud nôl chydig. Fel, sut mae'r tywydd? Gan i weld. Sut mae'r tywydd, sut mae'r tywydd, dwedwch chi, dwedwch chi. Mae hi'n gymylog, mae hi'n gymylog, ydy wir, ydy wir. Sut mae'r tywydd, sut mae'r tywydd, dwedwch chi, dwedwch chi. Mae hi'n gymylog, mae hi'n gymylog, ydy wir, ydy wir. Ydy, wel mae'r haul o wythnos diwetha wedi mynd i ffwrdd, ond mae hi ddim yn glawio, diolch byth, ddim glaw, nawn ni roi hwn nôl lan fan hyn. So mae bach yn gymylog heddiw, ond allwn ni dal fynd am dro bach i gael bach o awyr iach nes ymlaen. Wel, beth sy'n nesaf 'da ni? O, mae rhywbeth special 'da ni heddiw. Mimi, wyt ti moyn helpu fi gyda rhain hefyd? Gan ni ddangos rhain lan i'r camera. Mae offerynnau, dewch chi nôl offeryn chi. Mae offerynnau special 'da fi heno, arbennig. Mae'r offerynnau yma yn siâp fel ffrwythau a llysiau, ond maen nhw'n gwneud sŵn. Chi'n clywed? Hello, yeah, da iawn, it makes a sound. These are our fruit and vegetable instruments heddiw. So dewch chi nôl offeryn, go and get your instrument. A ni'n mynd i chwarae'r offerynnau gyda'n gilydd. Fi'n mynd i ddewis tatws a afal, fi'n credu. Tatws a afal. A mae rhain yn rhan o fwyta'n iach. Gobeithio bod chi gyd yn fwyta'n iach. I hope you're all eating healthy yn ystod y cyfnod yma. O, mae'r afal yna ddim yn actually gwneud sŵn. Mae fe jyst yn afal ffrwyth. Barod. So ni'n mynd i gael ni weld os ydyn ni'n gallu chwarae'r offerynnau yn swnllyd. A stop. O, gwrando arbennig. Be am ni chwarae'r offerynnau yn dawel, barod. A stop. Be am ni chwarae'r offerynnau yn, barod Mimi, yn gyflym. A stop. Da iawn, ac yn ola chwarae'r offerynnau yn araf iawn, slowly, barod, araf, araf iawn. Araf iawn. Da iawn chi. Da iawn. A ni'n mynd i wneud tiwn nawr i offerynnau, offerynnau, bang, bang. Gan ni weld beth sy'n digwydd. Barod? Chwarae'r offerynnau. Offerynnau, offerynnau. Chwarae'r swnllyd, swnllyd. Chwarae'r swnllyd. Bang, bang. Bang, bang. Chwarae'r swnllyd. Chwarae'r swnllyd. Swnllyd iawn, barod. Yn dawel, barod. Offerynnau, offerynnau. Chwarae'n dawel, chwarae'n dawel. Shh, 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 shh. Chwarae'n dawel, chwarae'n dawel. Shh. Yn gyflym nesaf, barod. Offerynnau, offerynnau. Chwarae'n gyflym, chwarae'n gyflym. Hwre, hwre. Chwarae'n gyflym, chwarae'n gyflym. A'r un ola, ni'n mynd i chwarae'n araf, barod. Offerynnau, offerynnau, chwarae'n araf, chwarae'n araf. Ting, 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 ting. Chwarae'n araf, chwarae'n araf, a stop! O, gwrando arbennig. Rhowch thumbs up na calon os ydych chi mas na yn mwynhau. Ni'n mynd i chwarae, a chwarae, a chwarae tan i ni weiddi stop! Barod? Chwarae, a chwarae, a chwarae, a stop! Da iawn, unwaith eto. Chwarae, a chwarae, a chwarae, a stop! Da iawn chi, unwaith eto. Chwarae, a chwarae, a chwarae, a stop! O, gwrando arbennig. Nawr ni'n mynd i cymryd yr offerynnau a ni'n mynd i wneud yr hokey cokey gan i weld os mae hwn yn barod i fynd. Barod? Gan ni chwarae'r offerynnau. Yn gyflym! O, da iawn. A lan yn uchel. A troi a throi. Pawb i ddawnsio. Woo! Troi a throi. Troi a throi. Troi a throi yn isel. Lan yn isel. A lan yn uchel. Lan yn isel. Ac yn araf. Ac yn gyflym. Da iawn, ac yn araf. Da iawn, Jack. A stop. Ac yn gyflym. A stop. Da iawn, a troi a throi. A troi mewn cylch. Ydy, mae chi'n dawnsio'n dda gyda'r bananas. Mae yn troi a cylch. Troi a throi. Nôl y ffordd arall, troi a throi. Ac yn gyflym. Da iawn, ffordd arall. Da iawn chi, a sigo, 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 sigo. Da iawn chi. Da iawn, Mimi. Yn dda. Da iawn chi. Gawn ni weld. Da iawn. Diolch yn fawr iawn. Gawn ni weld. Gawn ni roi'r offerynnau heibio. Da iawn, offerynnau lawr. A nawr, o, ti wedi colli llun. Ti'n methu rhoi nhw lawr. Helo, a na i ddweud helo i Efa a Charlotte, o Eva a Charlotte. Cami May a Belle Jones, helo chi. O Landeilo, helo, yn trin mewn o bell. Alice o Gaernarfon, helo. Erin a Nel, helo i chi. A helo Charlotte a Dolly Dots, helo chi. Erin a Madi ym Mhen y Lan wrth ei bodd. Da iawn chi, helo i chi gyd. Gan ni weld beth sy'n nesaf. Pen y Lan, ie. Pen y Lan, o'n i ar y byw na. Dyna ni. Wel, mae 'da fi gwyneb fan hyn. Pwy sy'n gweld? What is on this face? Buasai ar y wyneb yma, ond gwên, gwên mawr, ynddo fe? Gwên mawr sydd... Mr Hapus ydw i hwn. Mr Hapus ydw i, ydw i, ha ha. Right, Mimi, ti'n mynd i ddal o'r glustog. Mr Hapus ydw i. Da iawn ti. Mae rhai arall dyn ni hefyd. Mae dyn ni Mr Trist. Boo! O na, gan i weld chi'n crio. Boo! Da iawn, Mr Trist. A mae hefyd dal o hwnna fi hefyd mi. Diolch. A mae dyn ni Mr. Mae hwn ffordd arall rwan. Mr Crack. Gaf i weld y cryn gynnef y crac na. O, na dda, Mr Crack. A mae Mr Towel dyn ni. A mae Mr Towel yn mynd sh, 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 sh. Gaf i weld chi'n dweud sh, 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 sh. Da iawn. Da nôl chydig mi. A ar un ola sydd dyn ni, hwn yw'r un hoff un fi, Mr Swnllyd, a mae Mr Swnllyd yn dweud hwrê! Fel mae'n gweiddi lan ac yn uchel yn y diwedd. Gan ni roi rhain lawr. Nawn ni ddechrau gyda Mr Hapus. Na ni roi Mr Trist lawr. Barod? Ydy pawb yn barod? Gyda'i gwenau anferth nhw yn barod i Mr Hapus ydw i. Barod? Gawn ni weld chi gwenu. Gwen ar dannedd fawr yn dangos. Barod? Mr Hapus ydw i, ydw i, ha ha! Mr Hapus ydw i, ydw i, Mr ydw i, Mr Hapus ydw i, Mr Hapus ydw i, ydw i, ha ha! Sorry, da iawn, pwy sy'n nesaf? Barod, Mr Trist, woo, barod! Mr Trist ydw i, ydw i, boo-hoo! Mr Trist ydw i, ydw i, boo-hoo! Mr Trist ydw i, Mr Trist ydw i, Mr Trist ydw i, ydw i, boo-hoo! O na, Mr Trist yn crio! Mae'n ôl ni'n mynd iawn. Barod? Pwy sy'n nesaf, Mr? Yna fe'n agos, Mimi? Mr Crack ydw i, ydw i, grrr! Mr Crack ydw i, ydw i, grrr! Mr Crack ydw i, Mr Crack ydw i, Mr Crack ydw i, ydw i, grrr! O, da iawn, mae hwnna'n ôl i fynd. A'r un nesaf, Mr Towel. Shh, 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 shh. Mr Towel ydw i, ydw i, shh, shh. Mr Towel ydw i, ydw i, shh, shh. Mr Towel ydw i, Mr Towel ydw i, Mr Towel ydw i, ydw i, shh, shh. Da iawn, a'r un ola, gawn ni weld chi, ble mae Mr Swnllyd. Ni'n mynd i weud, hwrê, a neidio lan yn uchel, barod? Mr Swnllyd ydw i, ydw i, hwrê! Mr Swnllyd ydw i, ydw i, hwrê! Mr Swnllyd ydw i, Mr Swnllyd ydw i, Mr Swnllyd ydw i, ydw i, hwrê! Oh my gosh, dyna chi yn dda iawn! Barod i wneud cha-cha-cha ar y diwedd? Cha-cha-cha! O, da iawn chi, dyna wych! Mae mwy o dweud helo i bawb. Helo, bore da, Lauren. Elsie yn dweud helo wrth Mimi. Helo, Mimi. Un o ffrindiau ti falle. Jacob a Frankie, helo i chi. A Mabli a Anwen, helo Mabli a Anwen. Diolch. Helo Jack. A mi no, mae Jack mewn a mas. Mae fe ddim quite yn siŵr am be i wneud gyda'r pethau fyw yma. Mae fe'n falle bach di blino hefyd. Mae di blino chydig. Mae fe di blino. Right, mae'n un beth ni'n mynd i wneud. Mae ein clutchyn arnoch chi. So allwch chi ddefnyddio'r scarf neu'r Christine neu unrhyw beth sydd 'da ti yn y tŷ. Mae 'da fi sbwng a clwtyn i olchi wyneb. So ni'n mynd i golchi gwyneb a ni'n mynd i, be nesa? Ni'n mynd i brwsio dannedd. Oh, I bet you bod pawb yn brwsio dannedd nhw a dim ffws yn y tŷ, yn dyn nhw? Ti di brwsio dy ddannedd bore ma, Mimi? Ti brwsio dy ddannedd? Ti ddim! Oh, na! Oh, na! Brwsio dannedd a wedyn ni'n mynd i golchi gwallt. Golchi gwallt. A mae pawb yn golchi gwallt yn tŷ ni, dim ffys yn dyn nhw. Oh, falle ddim, falle ddim. Gawn ni weld. Gawn ni weld. Ydy hwnna'n gweithio? Da iawn. O, barod ti'n dod am pobi? Dyma'r ffordd i olchi wyneb, olchi wyneb, olchi wyneb. Dyma'r ffordd i olchi wyneb yn gynnar yn y bore. Da iawn, golch y gwyneb dan lan. O, o, da iawn. Un nesaf ni'n mynd i brwsio dannedd. Dyma ffordd i brwsio dannedd, brwsio dannedd, brwsio dannedd. Dyma'r ffordd i brwsio dannedd yn gynnar yn y bore. A brwsio dannedd yn iawn. Lot o past dannedd. Da iawn. Ni'n mynd i golchi gwallt. Dyma'r ffordd i olchi gwallt, olchi gwallt, olchi gwallt. Dyma'r ffordd i olchi gwallt yn gynnar yn y bore. Da iawn, golchi gwallt. O, lot o swigod. Sebon, whoop. Falle ddylen ni wneud olchi dwylo. Mae hwnna'n cyfnod brysur. Ydw i angen gwneud hwnna barod, golchi dwylo. Dyma'r ffordd i olchi dwylo, olchi dwylo, olchi dwylo. Dyma'r ffordd i olchi dwylo yn gynnar yn y bore. Da iawn, golchi dwylo lan yn uchel. O, job, da iawn pawb yn golchi dwylo. And dda, this is washing our hands. Barod. Oh, dyna plant lan, ydych chi. Ti'n teimlo lan, Mimi? Ar ôl golchi gwyneb, brwsio dannedd, golchi gwallt. A wedyn golchi dwylo yn dda iawn. A fi'n credu bod chi wedi bod yn golchi dwylo yn dda iawn yn ystod y cyfnod yma. Helo, Mali a Maxen a Lottie yn dweud helo. Helo i chi gyd mas na, da iawn chi. Rhowch thumbs up neu calon os ydych chi'n really mwynhau y sesiwn. Mae lot o bethau 'da fi ymlaen yn ystod yr wythnos yma. Fel fi a Mimi yn gwneud dawnsio llinell nes ymlaen. Fi'n mynd i wneud bach o'r electric slide. Mae fe'n eitha hawdd. So allwch chi gyd mynd ymlaen. Mae hwnna hefyd yn hwyl a sbri ar gyfer y teulu cyfan. Pawb! Mums a dads a mam-gus yn gallu join mewn. So we're going to do the some line dancing later on. So we're going to do some line dancing together, Mimi and I. So we can all join in. That's mums, dads and grandmothers, grandfathers, anyone who is available. We're going to do some line dancing. Ni'n mynd i troi ein dwylo nawr. Barod i troi eich dwylo, barod? Barod? Troi ein dwylo, troi ein dwylo, a troi, a throi, a throi fel hyn. Da iawn, chwifio. Chwifio dwylo, chwifio dwylo, a chwifio, a chwifio, a chwifio fel hyn. Curo dwylo, gan i weld. Curo dwylo, curo dwylo, a chlap, a chlap, a chlap fel hyn. Daw, nawr, ni'n mynd i troi yn araf nawr, barod. Troi yn araf, troi yn araf. Yn gyflym, yn gyflym, yn gyflym fel hyn. Unwaith eto, barod. Troi yn araf, troi yn araf. Yn gyflym, yn gyflym, yn gyflym fel hyn. Da iawn ti, da iawn. Gan i fel, mae ffrind arbennig 'da fi fan hyn. Fi'n credu bod e'n cuddio. Oh my gosh. Dyma fe'n dod. Squeak, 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 squeak. Helo! Helo, helo, hwn yw Lleucu'r Llygodyn. Helo, blant! Dyna fel mae Lleucu'n siarad. Squeak, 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 squeak. O, oh, mae fe'n dweud helo i bawb mas na. Helo i chi gyd. Squeak, squeak, squeak. O, oh, mae fe'n dweud bod e'n really joio bod pawb yn ymuno mewn heddiw ac yn joio. Fe'n dweud helo, lot o thumbs ups ac Alana yn dod mewn, helo i chi gyd. Nawr, mae Lleucu'n dweud, mae fe'n mynd i adeiladu tŷ, 1, 2, 3. A wedyn mae fe'n mynd i roi to ar ei ben. A wedyn ni'n mynd i edrych mewn neu sbio os chi o'r gogledd. Edrych mewn trwy ffenest, be chwelwch chi? Llygoden fach yn cysgu. Shhh! Da chi. Llygoden fach yn cysgu yn y tŷ. Llygoden fach yn deffro. A mae fe'n mynd i fynd squeak, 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 squeak. A mae fe'n mynd i ddod mas i weud helo i chi gyd. Nawn ni drio hwnna, Mimi. Der off y gadair i fi. Ddim hwnna. Oh, barod. Adeiladu tŷ bach, 1, 2, 3. To ar ei ben, wel, dyna ni. Edrych mewn trwy'r ffenest, beth welwch chi? Llygoden bach yn cysgu, shh, da chi. Llygoden bach yn cysgu yn y tŷ. Llygoden bach yn cysgu yn y tŷ. Llygoden bach yn cysgu yn y tŷ. Llygoden bach yn deffro i ffwrdd â hi! O, twigi, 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 twigi. Nawn ni wneud eto, adeiladu tŷ na barod. Adeiladu tŷ bach, 1, 2, 3. To ar ei ben, wel, dyna ni. Edrych mewn trwy'r ffenest, beth welwch chi? Llygoden bach yn cysgu, shh, da chi. Llygoden bach yn cysgu yn y tŷ. Llygoden bach yn cysgu yn y tŷ. Llygoden bach yn cysgu yn y tŷ. Llygoden bach yn deffro i ffwrdd â hi! Helo, squeaky, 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 squeaky. Da iawn chi. Ni'n mynd i wneud un bach arall hefyd gyda'r cyfri y tro yma. Hwyl fawr i Lleucu. Nawn ni cyfri bysedd. Gawn ni weld y bysedd na. 10 bys. A mae'r 10 bys na'n mynd i ddawnsio. Da iawn, 10 bys yn dawnsio. Gawn ni fynd nôl, Mimi. Allen ni wneud e gan yn gilydd. Okay? Barod? So ni'n mynd i cyfri lawr o 1 lan i 10. Barod? Dechrau gyda 1. 1 bys, 2 bys, 3 bys yn dawnsio, 4 bys, 5 bys, 6 bys yn dawnsio, 7 bys, 8 bys, 9 bys yn dawnsio, 10 bys yn dawnsio'n llon. Gawn ni weld y bys yna'n dawnsio llon, ochr i ochr. A nawn ni fynd troi nhw rownd. O, mae'r bys yna'n hoffi dawnsio. Nawn ni ddechrau eto, ni'n mynd i ddechrau ar 1 a reit lan i 10. Barod, pawb barod bysedd lan yn cyfri, bownsio. 1 bys, 2 bys, 3 bys yn dawnsio, 4 bys, 5 bys, 6 bys yn dawnsio, 7 bys, 8 bys, 9 bys yn dawnsio, 10 bys yn dawnsio'n llond o ochr i ochr, gawn ni weld nhw'n dawnsio. O ie, a rownd a rownd. O, mae'r bysedd na'n hapus bore yma. Nawn ni wneud e unwaith eto, barod. Dechrau ar 1. 1 bys, 2 bys, 3 bys yn dawnsio, 4 bys, 5 bys, 6 bys yn dawnsio, 7 bys, 8 bys, 9 bys yn dawnsio, 10 bys yn dawnsio'n llon. Da iawn i chyrru ochr. Da iawn a troi a throi. Da iawn chi. A da iawn bysedd bach yn dawnsio. A dda iawn, diolch yn fawr iawn am dawnsio. Gawn ni weld beth sydd ar y bwrdd. Dwi'n mynd i gael hwn lawr i chi gallu helpu fi nawr. Hwn fan hyn. Ni'n mynd i bach fwy o gyfri tro yma. Ond tro yma, ni'n mynd i gyfri lawr o 5. Gawn ni weld. Da iawn. A pwy sy'n gallu dweud sawl bwni bach sydd yn ni ar y bwrdd? Bwni pinc. Mewn i enwi nhw falle. Anfonwch mewn enw os ydych chi moyn enwi'r bwnis yma. Mae dyn ni 1, 2, 3, 4, 5 bwni bach. A be mae bwnis yn neud, Mimi? Be maen nhw'n neud? Bownsio. Bownsio, neu neidio. Gaf i weld ti'n neidio? Neidio lan a lawr. Bownsio, bownsio. Der mewn i camera, methu gweld ti. Bownsio, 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 bownsio. Da iawn chi. So mae dyn ni 5 bunny bach yn neidio lan a lawr. Allwch chi dal hwnna i fi yna i neidio i fel fi'n cael gweld. So mae'n chi neidio fel bunny fel hyn. O, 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 o. Pawb yn barod? A ni'n mynd i canu 5 bunny bach. A neidio lan a lawr. We're going to sing 5 bunnies, jumping up and down. A mynd lawr a lawr a lawr wrth nhw neidio i ffwrdd o'n ni. Parod? O, mae'r bunnies yn neidio lan a lawr. Gawn ni weld chi. Yeah. 5 bunny bach yn neidio lan a lawr. 5 bunny bach yn neidio lan a lawr. Mae 1 bunny bach yn neidio pell i ffwrdd. 4 bunny bach yn neidio lan a lawr. 1, 2, 3, 4, 4 bunny, gafiwch chi'n neidio. 4 bunny bach yn neidio lan a lawr. 4 bunny bach yn neidio lan a lawr. Mae 1 bunny bach yn neidio pell i ffwrdd. 3 bunny bach yn neidio lan a lawr. 1, 2, 3. We've got 3 bunnies left. 3 bunny ar ôl. Gawn ni weld chi'n neidio. Neidio lan a lawr. 3 bunny bach yn neidio lan a lawr. 3 bunny bach yn neidio lan a lawr. Mae 1 bunny bach yn neidio pell i ffwrdd. Sawl sy ar ôl? 2 bunny bach yn neidio lan a lawr. 1, 2, 2 bunny ar ôl. Gawn ni weld chi'n neidio. 2 bunny bach yn neidio lan a lawr. 2 bunny bach yn neidio lan a lawr. Mae 1 bunny bach yn neidio pell i ffwrdd. 1 bunny bach yn neidio lan a lawr. 1 bunny ar ôl. Dim ond un gan i roi yn canol le mae'n gallu neidio. Gawn ni weld chi'n neidio. 1 bunny bach yn neidio lan a lawr. 1 bunny bach yn neidio lan a lawr. Mae 1 bunny bach yn neidio pell i ffwrdd. Dim bunny bach yn neidio lan a lawr. O na! Ble mae'r bunnies na di mynd? Maen nhw wedi cuddio. Ar gefn y bwrdd, maen nhw wedi joio mynd, bownsio i ffwrdd. Gan i roi hwn nôl am fan hyn. Da iawn chi, da iawn. Dyna ni. Wel, ni'n mynd i chwarae gêm nawr, cysgu ar y llawr. Allwch chi cysgu ar y llawr? Shh, Mimi, ti'n mynd i fynd lawr y llawr. Mae'n dod yn still i weld Mimi yn hwnna. Ti'n gallu gweld Mimi'n cysgu? Falle cysgu ar y soffa. Na ni fan'na. Cysgu ar y soffa. Shh, so pawb lawr o'r llawr. Shh, shh. A pan fi'n gweiddi deffro, codi, mae pawb yn codi lan. Ydych chi'n deall? We're going to play cysgu ar y llawr. Everyone goes to sleep on the floor. Shh. A when I shout deffro, codi, you jump up! A na wedyn ni'n mynd i ddawnsio, neu neidio, neu redeg, neu rhywbeth arall. Right, Mimi, ti'n cysgu? Barod? Cysgu ar y llawr, cysgu ar y llawr, cau'n llygaid bach a chysgu ar y llawr. Deffro, codi, barod, dawnsio, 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 1, 2, 3. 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 Shh, nôl lawr â chi. Shh. Shh. Nôl lawr o'r llawr, da iawn. Shh. Pawb yn cysgu. Barod. Cysgu ar y llawr, cysgu ar y llawr, cau'n llygaid bach a chysgu ar y llawr. Deffro, codi lan a neidio, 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 1, 2, 3. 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 Lawr lawr â chi. Shh. Pawb yn cysgu, barod tro ola. Cysgu ar y llawr, cysgu ar y llawr, cau ein llygaid bach a chysgu ar y llawr. Lan â chi. Deffro, codi, redeg, Rhedeg, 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 1, 2, 3. Rhedeg, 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 1, 2, 3. Rhedeg, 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 1, 2, 3. Rhedeg, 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 1, 2, stop! Oh, da iawn chi. Gan ni weud helo i gwpl mwy o bobl. Helo Jacob a Frankie, helo am ymuno gyda ni. Helo Lauren Davies o Gaerfyrddin. Helo i chi. Helo Mega Griff ym Mhenfro. Helo, helo. Helo Elliot Griff a Ffion. Helo i chi. Elan Dafydd o Bencae Newydd yn dweud helo. Helo i chi. A Rhys o Gwmafon. Helo. A Fletcher. Helo i Fletcher. Ni bron ar fin gorffen. Os ydych chi moyn i fi weud helo, hwn yw'r cyfle ola yn ystod y fideo fyw yma. So, rhowch thumbs up neu'r calonau os ydych chi moyn ymuno mewn gyda ni. Ni'n mynd i wneud hwyl fawr ffrindiau, wedyn gawn ni bach o swigod fi'n credu. Diolch yn fawr iawn am ymuno gyda ni y bore. Mae gobeithio chi wedi mwynhau y sesiwn fyw. Mae Dawnsio Llinell Prynhawn 'ma, mae 'da ni stori cyn gwely fory am 6 ar ddydd Mercher am 11 y bore. Ni'n gwneud caneuon o gwmpas y piano. Os ydych chi moyn request, rhowch neges i ni gyda fe byddwch chi'n hoffi canu o gwmpas y piano. Mae rhai 'da ni yn barod. Ond os oes unrhyw beth penodol hoffech chi wneud, mae fi a Mimi'n mynd i wneud sesiwn gwyddoniaeth ar dydd Mercher hefyd ar gyfer y plant bach yn hŷn. A mae stori cyn gwely dydd Iau eto, a dydd Gwener, mae lot mlaen dyn ni'n mynd, mae Gwener Gwallgo, Friday Fun, a hefyd yn y prynhawn ni'n gwneud bingo. A mae daflen gyda'r gweithgareddau i gyd ar y tudalen Facebook. A hefyd mae 'da ni y sianel YouTube i danysgrifio os ydych chi moyn ymuno gyda mwy o fideos a'r fideos fyw hefyd. Subscribe! Dyna be mae Mimi'n neud, yfe? Dyna ni. So ni'n mynd i wneud hwyl fawr ffrindiau, wedyn na i roi swigod mlaen i ni gael mwynhau y swigod barod. Hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, mae'n amser dweud hwyl fawr. Curo dwylo, twralwra, bant â ni, bant â ni, bant â ni, twralwra, bant â ni, mae'n amser dweud hwyl fawr. Na mi'n neud eto barod. Hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, mae'n amser dweud hwyl fawr. Curo dwylo, twralwra, bant â ni, bant â ni, bant â ni, twralwra, bant â ni, mae'n amser dweud hwyl fawr. Da iawn, diolch yn fawr i chi. Na i roi y swig ymlaen a na i weld os oes unrhyw un arall wedi dweud helo i ni cyn i ni fynd. O, pwy sy'n moyn trio dala swigod? Helo, Betty Bwni. Helo Betty Bwni. Helo i ti. Helo Gareth a Caris. Helo i chi. Helo Lisa a Ifan. A Will yn Eglwys Newydd. Helo i ti Will. Yn agos i fi. Helo i Osian. Mae mwy. Mae mwy yn dod. Wel, dyna ni. Diolch i bawb am ymuno. I hope you've all enjoyed. For those who don't speak Welsh, I tried to include a bit of Welsh there. Hopefully it was helpful enough for you. It's nice for the children to hear Welsh anyway, I think. So it's nice for us to join in, even if you're not totally aware what's going on, and they can enjoy anyway. Dyna ni. Byddwn ni'n gwneud sesiwn fyw eto am dydd Gwener eto gyda thema newydd. Osian! Helo! Olwen a o San Clair! Helo! Fi wedi dweud Jacob a Frankie fi'n credu, a Osian a Maxen. A Geraint from Road. A Geraint, Geraint Francis, helo i ti. Diolch am ymuno. A mae Rhidian Pugh yn gwylio. O, helo Rhidian. Mae caneuon arbennig, Rhys. Rhidian yn ysgrifennu caneuon i ni, da iawn, hyfryd. Diolch i chi am ymuno mewn, Joe Tris. Hello guys. Jack bach yn grumpy. Mae'n i chi... Na, mae'n joio'r swigod. Mae'n joio'r swigod. Bye bye guys. Diolch yn fawr. Ta-ra.